Aquí estamos con Enzo en Hoover Dam. En el río Colorado. En el río Colorado, la represa que Hoover Dam. Y bueno, aquí es Arizona, cruzando ahí, Nevada. Media hora más, estamos en Las Vegas. ¿Hace calor o no hace calor? ¿Cómo está el clima? Hay como 114 grados. Esto es un horno. Sí. Si querés saber cómo se siente un horno, esto es un horno. Sí, hace mucho calor.